Dla wszystkich rozważających rozpoczęcie przygody z inwestowaniem XTB przygotowało wyjątkową promocję, darmową akcję na dobry początek. XTB przyznaje całkowicie bezpłatnie jedną akcję o wartości nie wyższej niż $30 każdemu nowemu klientowi, który otworzy darmowe konto i zdeponuje środki w dowolnej wysokości. Aby wziąć udział w promocji wystarczą 3 kroki. Załóż konto w XTB, wpłać depozyt w dowolnej wysokości, ciesz się z darmowej akcji na dobry początek. Zachęcam do otwarcia konta w XTB. Otwierając konto w XTB wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie. Dzisiaj po południu szok. Dezinflacja przyspiesza i co dziś zrobi Fed? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Szok. Dezinflacja przyspiesza i co dziś zrobi Fed? Ponieważ zaczynamy teraz najbardziej ciekawą część tego tygodnia. Rynek będzie przepełniony super ważnymi danymi makroekonomicznymi, decyzjami banków centralnych i oczywiście te dane, te wydarzenia będą w stanie rzutować na wydarzenia w kolejnych tygodniach lutego, dlatego warto zobaczyć, co się teraz dzieje i co może się dalej wydarzyć i jak interpretować te informacje, które za chwilę się ukażą. Najważniejsza jest dzisiaj oczywiście decyzja Fedu o godzinie 20. Na to będziemy zwracać szczególnie dużą uwagę. Jak widzimy na prognozach, rynek zakłada 25 punktów bazowych podwyżki stóp procentowych. Jest 7 podmiotów, które prognozują 50-punktową podwyżkę, a są także 2 podmioty, które sygnalizują, że nie będzie żadnej podwyżki stóp procentowych. Rynek przyszłej implikowanej stopy procentowej sygnalizuje cały czas bez zmian od wielu już dni, że szczyt cyklu podwyżek zostanie osiągnięty na poziomie 4,91, a co oznacza, że pełna 25-punktowa podwyżka jest w cenach, natomiast nie ma pewności, czy będzie następna, już ostatnia o 25 punktów bazowych i właśnie o to zagadnienie będzie się toczył cały dzisiejszy rynkowy bój. Czy w komentarzach, czy tych wszystkich informacjach z Fedu od prezesa Powella będą zawarte informacje, że Fed dokonuje pivotu, czyli zatrzymuje już cykl podwyżek stóp procentowych i będzie już liczył na to, jakie będą efekty tych podwyżek stóp procentowych. Te dane, które wcześniej spływały, mają duże znaczenie i oczywiście rynek będzie to szukał tych informacji. Jeżeli dotrze do takich, jeżeli pojawią się informacje o możliwym pivocie, będzie to informacja niezwykle sprzyjająca popytowi na ryzyko i wszystkie oczywiście złe informacje o tym, że pogarsza się koniunktura, że jest słabość na rynku pracy widoczna, że procesy dezinflacyjne postępują, będą oczywiście odczytane w taki sposób, że rynek przygotowuje się na pivot, na zmianę nastawienia banku centralnego. Oczywiście, jak widzimy także na tym wykresie, jeżeli tak się stanie, to faktem staną się obniżki stóp procentowych pod koniec 2023 roku i oczywiście to będzie temat, który będzie rozgrywany co najmniej już od połowy tego roku. Dla porównania ta sama implikowana stopa procentowa dla strefy euro, ponieważ jutro będziemy świadkami decyzji Europejskiego Banku Centralnego i w tym wypadku widzimy, że szczyt cyklu jest przewidziany na lato tego roku na poziomie 3,40, ale widzimy, że Europejskiemu Bankowi Centralnemu jest naprawdę jeszcze sporo miejsca do podwyżek stóp procentowych i to jest jeden z tych czynników, który teraz powoduje zmianę, zwłaszcza na rynku walutowym. Rynkowa stopa procentowa to jest także to, na co będziemy dzisiaj patrzeć, więc sygnalizuje obserwować rentowność w okolicach 3,50%. To jest punkt odniesienia, naprawdę zwracać na to należy baczną uwagę. Ale część tego tytułu jest taka, że mamy do czynienia z przyspieszeniem procesów dezinflacyjnych. I dlaczego tak się dzieje? I dlaczego to jest szok? Ponieważ jak zobaczymy, jaka była dynamika wzrostu inflacji rok do roku w strefie euro, to ona zaskoczyła prawie nawet wszystkich skrajnych optymistów. Inflacja w strefie euro spadła do poziomu 8,5%, prognoza była 8,9%, poprzednio było to 9,2%, natomiast w ujęciu core cały czas widzimy tutaj, że ona utrzymuje się na podwyższonych poziomach, nie ma jeszcze zawrócenia tej tendencji. Bardzo podobne zjawiska tworzą się na polskiej inflacji. Jak widać na wykresie tutaj, gdzie jest nałożona właśnie inflacja konsumencka oraz inflacja core, szczyt jest zarysowany, procesy dezinflacyjne w strefie euro przyspieszają
i wkrótce prawdopodobnie przełoży się to także na inflację bazową, ale oczywiście także da paliwo w tym wszystkim, którzy będą liczyli na to, że ECB już nie będzie dalej podwyższać tak agresywnie stóp procentowych, więc zobaczymy także po tych wszystkich jutrzejszych informacjach z rynku pracy, jak zmienią się te implikowane stopy procentowe. Przypominam, 3,40 dla strefy euro i 4,91% dla Stanów Zjednoczonych. Poznaliśmy dzisiaj także ostateczne styczniowe wskaźniki PMI dla sektora przemysłowego dla strefy euro. Były one dokładnie takie jak prognozy, ale także szokiem są dane o wskaźniku PMI dla Szwajcarii za styczeń. Drodzy Państwo, zobaczcie, jak ułożyły się dane względem prognoz. Po pierwsze, wskaźnik spadł po ten psychologiczny, bardzo ważny poziom 50 punktów, co oznacza, że sektor przemysłowy w Szwajcarii się zwija. Mamy recesję, a nie rozwój sektora, a po drugie nikt nie prognozował takiego bardzo złego odczytu, dlatego też te dane mogą w pewien sposób wpłynąć na decyzję Banku Centralnego w Szwajcarii i oczywiście frank szwajcarski może na to reagować. I jeżeli kończymy dane makroekonomiczne z całego świata, to w momencie tworzenia tego wpisu około godziny 14:15 poznaliśmy także dane z rynku pracy, wskaźnik ADP. Jak się okazało, jest on bardzo, bardzo słaby, skrajne pesymistyczne prognozy są za nami. 106 000 to naprawdę jest wynik, który może niepokoić. Dane są najsłabsze od początku 2021 roku. No i wygląda na to, że są pierwsze sygnały, że tutaj rzeczywiście coś na rynku pracy dzieje się negatywnego i dane mogą być pożywką ku temu, żeby zaobserwować kupowanie ryzyka, ponieważ jeżeli Fed rzeczywiście będzie zwracać na to uwagę, że sytuacja na rynku pracy się pogarsza, to ten pivot będzie bliższy niż dalszy, a w takiej sytuacji rynki ryzyka, indeksy giełdowe, surowce, Bitcoin powinny zareagować wzrostami i myślę, osobiście daję około 60% prawdopodobieństwa, że dzisiaj po sesji giełdowej na Wall Street indeksy giełdowe będą wyżej niż wczorajsze zamknięcie, euro-dolar jednak będzie wyżej. Będziemy także świadkami wzrostu cen surowców, a także wzrośnie nam Bitcoin, więc myślę, że taki jest przynajmniej dla mnie scenariusz bazowy. Myślę, że jest około 60% prawdopodobieństwa, że tak właśnie będzie. Euro-dolar rośnie po tych danych, także widać tendencję wzrostową. Jeżeli zobaczymy, jaka jest implikowana zmienność na euro-dolarze, to ona nam pokazuje, że rynek nie oczekuje jakiegoś bardzo dynamicznego ruchu, oczywiście podwyższonej zmienności tak, ale jakichś rekordowych poziomów zmienności nie oczekuje. Pamiętamy, że ten wykres obejmuje i dzisiejszy wieczór, i oczywiście jutrzejszą decyzję ECB w sprawie stóp procentowych. A jak wyglądają uśmiechy opcyjne na euro-dolarze i w tym wypadku jednoznacznie jest kupowane są opcje put, czyli na spadki euro-dolara, czyli na umocnienie amerykańskiego dolara. Inwestorzy boją się tego, że może dojść do odwrócenia tendencji na euro-dolarze, do powrotu umocnienia amerykańskiego dolara, dlatego między innymi z tego też powodu opcje put są droższe niż opcje call na tym samym oddaleniu od poziomów at the money. Bardzo ciekawie powinno być także dzisiaj na dolar-jenie, z powodu oczywiście zmienności na jenie i zmienności na amerykańskim dolarze, na samym indeksie dolarowym, dlatego też jestem dzisiaj przekonany, że dojdzie do wybicia z tej formacji trójkąta widocznej na wykresie. Jeżeli popatrzymy cały czas na amerykańskiego dolara, ale na całym indeksie, to równolegle patrzmy także na zachowanie amerykańskich obligacji dwuletnich, ponieważ tutaj Bloomberg nam sygnalizuje jednoznacznie, że jest bardzo ścisła powiązana i korelacja między zachowaniem tej obligacji a samym dolar indeksem. Dlatego też warto dzisiaj monitorować oczywiście także ten bliższy kraniec krzywej dochodowości, czyli obligacje dwuletnie, nie tylko te dziesiątki, które mają punkt odniesienia na poziomie 3,50%. Obserwujemy także rynek surowcowy, amerykański dolar i rentowności to nie tylko dolar-jen, ale także coś, co może wywołać zmienność na cenie złota. Jeżeli dolar się będzie osłabiać, a rentowności będą spadać, to cena złota powinna ruszyć w górę i wygląda na to, że wczorajsza obrona poziomu $1900 raczej faworyzuje nawrót tendencji wzrostowej, ale oczywiście wszystko może się wydarzyć. Podobnie jak na cenie miedzi, gdzie obrona poziomu $9000 faworyzuje scenariusze prowzrostowe,
a jak widzimy ropa naftowa, broniąc poziomu $77, mówi nam, że to wsparcie jest ma coraz większe znaczenie, a przebiega tam średnia 200-sesyjna, o czym Państwo wiecie, bo bardzo często o tym mówię. Średnia 200-sesyjna jest punktem odniesienia, a konsolidacja w horyzoncie cenowym między poziomami $70 jako wsparcie i okolic 82 jako opór działa teraz i prawdopodobnie będzie działać także w kolejnych tygodniach i w kolejnych dniach. Oczekujmy także większej aktywności na Bitcoinie, jako że Bitcoin nie chce spadać, także w tym wypadku wsparcie $22 300 jest punktem odniesienia. Bitcoin jakoś nie chce spadać, a jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć, więc daje większe szanse na wzrosty Bitcoina niż na spadki i będę się tego po prostu trzymał. Uważam także, że jest większa szansa na wzrosty, o czym powiedziałem, indeksów giełdowych, więc dzisiaj każde zamknięcie nad poziomem 4100 punktów będzie już ostatecznym potwierdzeniem, że popyt na ryzyko atakuje także na początku tego tygodnia i dyskontuje, że prawdopodobnie także piątkowe dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych będą słabsze od prognoz, a to także napędziłoby falę kupna popytu na ryzyko. W takiej sytuacji indeksy giełdowe będą miały otwartą przestrzeń do jeszcze mocniejszego wyciskania do ruchu w górę. Dla miłośników teorii fal Elliota znalazłem ciekawy wykres pokazujący, jak teraz tutaj malowane są wykresy teorii fal Elliota. Ja osobiście nie wierzę w teorię fal Elliota, nie wykorzystuję jej. Uważam, że jest ona troszeczkę nieefektywna w tym wypadku, więc jak widzicie na moich wykresach bardzo rzadko, w minimalnym stopniu jest pokazywana teoria fal Elliota, ale nie wykluczam, że w pewnym momencie może ona zacząć funkcjonować. Ja osobiście z niej nie korzystam. Dodatkowo indeks DAX, ponieważ jeżeli dzisiaj będziemy próbowali zakończyć dzień na maksimach, to jutro, jeżeli sesja na Wall Street będzie optymistyczna i Azja tak samo, to DAX powinien spróbować wybić się na swoje maksima wszechczasu, na swoje ostatnie maksima i ruszyć do maksimów wszechczasów i myślę, że to jest scenariusz bazowy, ale następny wykres jest moim zdaniem jeszcze ciekawszy, ponieważ pokazuje, jak spada teraz dynamika podaży pieniądza M3 i widać na tym wykresie dość wyraźnie, że jest ona już ujemna i równocześnie rosną indeksy giełdowe. Inwestorzy się zastanawiają właśnie, czy czasem nie mamy do czynienia z pułapką. I ten wykres jest ostrzeżeniem dla popytu na ryzyko i dla byków, że spadek podaży pieniądza nie sprzyja, takie wysysanie i wysuszenie podaży pieniądza może nie sprzyjać indeksom giełdowym, ale oczywiście teraz mogą być inne czynniki, które będą wpływały na wycenę spółek giełdowych, o czym będziemy wkrótce wiedzieć, ponieważ cały ten tydzień jest naprawdę usiany ważnymi danymi makroekonomicznymi, a wisienką na torcie poza dzisiejszym Fedem będzie to, jakie będą dane z rynku pracy, które poznamy w piątek o godzinie 14:30. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom, ponieważ dzisiaj także poznaliśmy ważne dane z Polski. Wskaźnik PMI. Wskaźnik PMI cały czas jest co prawda poniżej poziomu 50 punktów, co sygnalizuje osłabienie i regres sektora przemysłowego, ale mamy już w styczniu kolejny miesiąc wzrostu wskaźnika. Jak widzimy względem prognoz, dane były bardzo bliskie skrajnym optymistom, a to oznacza, że prawdopodobnie spowolnienie gospodarcze, które teraz trwa, nie będzie aż tak głębokie, jak wcześniej można było zakładać i że ożywienie gospodarcze już zaczęło się 3 miesiące temu i należy oczekiwać, że wkrótce wskaźnik wybije się nad poziom 50 punktów, a to już będzie ostateczny sygnał, że następuje następna faza ożywienia gospodarczego. Dlatego też moim zdaniem te dane są optymistyczne i można na jej podstawie, inwestorzy mogą na podstawie tych danych zacząć kupować ryzyko polskie jeszcze bardziej niż ryzyko zagraniczne. Patrzymy także na polskie obligacje. W tym wypadku, jak widzimy, już praktycznie miesiąc mamy konsolidację w pasie między 5,80% na rentowności jako wsparcie i 6,10% od góry. I cały czas ta konsolidacja trwa, nic nowego się nie dzieje. Prawdopodobnie czekamy na odczyty inflacyjne oraz oczywiście na sytuację międzynarodową, ale jeżeli rentowności nie chcą rosnąć, to raczej będą spadać, więc ja osobiście zakładam następną falę kupna polskich papierów. Jeżeli równolegle euro-złoty zakończy sesję poniżej poziomu 4,70, to moim zdaniem
będzie to sygnał, że następna fala zakupów polskich papierów, obligacji i akcji zaczyna być obserwowana przez inwestorów zagranicznych, że to właśnie inwestorzy zagraniczni znowu napływają do polskich aktywów. I oczywiście byłaby to bardzo dobra wiadomość i wielka zachęta do rozpoczęcia następnej fali zakupów wszystkiego, co polskie. Następny wykres, który jest zamieszczany tutaj na moim kanale raz na kilkanaście tygodni, pokazuje, jaki jest stosunek giełd rynków emerging markets do rynków giełd na całym świecie. I jak obserwujemy na tym wykresie, ostatnia dekada jest stracona dla rynków emerging markets. To jest główny powód, dlaczego giełda papierów wartościowych przez ostatnich 10 lat, nawet więcej, zachowuje się relatywnie gorzej niż cały świat, ponieważ kapitał z całego świata jest kierowany na rynki rozwinięte, a nie na rynki emerging markets, a warszawska giełda jest między innymi jednym z rynków emerging markets dla większości uczestników rynku i ten wykres, który jest w tle, bardzo dobitnie to pokazuje. A jaki jest główny powód takiego słabego zachowania rynków emerging markets? To jest oczywiście zachowanie amerykańskiego dolara i następny wykres to też bardzo dobitnie pokazuje. Proszę zobaczyć, jeżeli amerykański dolar się umacnia, to wszystkie rynki emerging markets stracą na wartości, w tym także giełda papierów wartościowych. Bo na tym wykresie jest tak, euro-dolar, wskaźnik MSCI rynków emerging markets dla indeksów giełdowych i indeks sam WIG20. I wystarczyło tylko odwrócenie tendencji na euro-dolarze i od razu zostały bardzo dynamicznie kupowane akcje rynków emerging markets i oczywiście WIG20. I wniosek jest więc taki, że najważniejszym czynnikiem, który wpływa teraz na wycenę polskich akcji i na to, jaka będzie przyszłość giełdy papierów wartościowych, jest siła albo słabość amerykańskiego dolara. Nic więcej praktycznie. To właśnie dzięki obserwacji globalnych przepływów kapitału do albo od amerykańskiego dolara zależy, czy w przyszłym roku, czy też w tym roku będziemy na wieloletnich maksimach na giełdzie papierów wartościowych i czy będziemy świadkami nawrotu hossy, być może z testem maksimów wszechczasów na GPW. To właśnie czynniki globalne, czyli amerykański dolar, będzie determinantem tego, co się wydarzy na giełdzie papierów wartościowych, a nie czynniki lokalne, czyli wypowiedzi polityków, wyniki wyborów, jakieś tutaj decyzje banków centralnych. To nie ma naprawdę żadnego znaczenia. Moim zdaniem za 80% siły albo słabości polskich akcji odpowiada amerykański dolar w ujęciu globalnym, a tylko 20% czynniki lokalne, więc to znaczenie czynników lokalnych polskiej polityki monetarnej, jakichś innych decyzji jest naprawdę minimalne, więc jeżeli liczymy na hossę, na GPW, to musimy mieć także na uwadze to, co się dzieje na euro-dolarze i liczyć na to, że euro-dolar pójdzie w górę. Będziemy świadkami następnej fali wzrostowej euro-dolara. Jeżeli tak się stanie, to zobaczycie Państwo, że bez względu na to, co się będzie działo w Polsce, będziemy świadkami hossy, a jeżeli tendencja na euro-dolarze będzie długoterminowa, to będziemy świadkami długoterminowej hossy na GPW, której nie widzieliśmy od 20 lat i ten wykres w tle bardzo dobitnie to pokazuje. Przypominam go jeszcze raz. Drodzy Państwo, oczywiście zachęcam także do zaznajamiania się z każdym materiałem edukacyjnym, który pozwoli nam zdobyć więcej wiedzy. Tam na dole link w opisie i link w komentarzu. Temat, który jest ujęty pod tym linkiem, jest taki, czy będzie hossa bez banków i czy w takiej sytuacji możliwe są dalsze wzrosty cen akcji na giełdzie. Zachęcam do tego, żeby się z tymi materiałami zaznajamiać. Przypominam, na dole link w opisie i link w komentarzu. Czy będzie hossa na giełdzie bez banków? Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro o poranku, a dzisiaj życzę stopy zwrotu na tym fascynującym dniu, gdzie będziemy wkrótce dyskontować wszystkie informacje i dane z Fedu. Pozdrawiam!